Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tesára nomboror kilip. Foila dorosor. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Tin nombor, yar agor uoror kilipor mazé Sura Falakor torjuma, tahakik, tofsir gorá giyé. E Sura Falakor tofsiror demanor mazé yián boyan gorá giyé de, e dunúi sura ekku fúañre nazil óiye de yián éçe boyan gorá giyé. Sura ibár mazé dini mosibot ókkolóttun, afat ókkolóttun fana magonor taalim, ahérotor mosibot ókkolóttun fana magonor taalim, yáni cóitani woswasa, ziín tamam guná ókkolór sóbob. Ar guná ahérotor mazé afot adde adabor sóbob. Hádis córifor mazé aiccé, cóitane manúic ólor dilor mazé woswasa dhále. Allar nam loilé, Allar yad goillé, Allar zikir goillé, cóitan fisé hóthi zagói. Zodiyóre zikir nogoré, gofólotot fori táke de óile, cóitane aiyóre adda mare, woswasa dhále, naformanilla toiyar goré, gunálla toiyar goré. Yián toó cóitanor mazé, cóitan, jin cóitanor mazé toó zahir dahá zar. Abbar insán cóitan hoódde éçe hondila? Éçe endila óibo yá. Woswasa dháloiya insán nizoré nosíhat goróiya mone goré, mucfek ónnan zahér goré, aññí uggúa nosíhat gorí, aññí uggúa waiz. Eén hoiyóre eén hotá hoó, ziín wadeh no, sáf no. Manúic ólore monzokká hotá hoiyóre sáf wadeh ekkán cizoré íbayé lega meri di boyan gorí baade cóitanor woswasat fori endila gorí boyan goré de, í manúic ókkolore cókkot félai de. Manúic ókkolore íbayé cubahátor mazé félai de. Yá yián goittám né, yián goittám, uba endila hoór, ibá endila hoór. Iín óilde insán cóitana. Córiyotor mazé foillé hók adai ói zaibou goi, Allah nodóribo, fúrai giyé goi. Éçe abar YouTube or mazé, Facebook or mazé, WhatsApp or kuna sibi dóri, zattú zendila mone hoó endila fotowa boyan gorér, bout dóilla boyan gorér de asé yá. Éçe ayat ibár tofsiror mazé Ein ziíne koumoré cókkot félai de, ein insán cóitan en buli hoiyé. Ítararé foóila zojor goillé, gorí diya za de óile toi yárfore woswasattú firi ai zagói. Honikké sarísta gorí dile bon ói zagói. Fisé hóthi zagói. Dusára hotá óiye de ebarot, uorottún forá giyé de ayator mazé woswasa dháloiya Jin otóba insán. Tóile woswasa jin cóitane yó dale, insán cóitane yó dale. Zendilla Allah Rabbul Alamin Kurane Korimor mazé formaiye, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Eçé jinnat ar insán, jinnator mazé yó, insánor mazé yó, jinnat ar insán cóitan ónor zikir goijjé. Cóitan jinnat, cóitan insán. Beggún no, mini boyaniya, mini tabi'idiya, ba'dul jin, ba'dul ins. Motolob hondilla óibo, aññí cóitan, insán cóitanottún ar jin cóitanottún fana sair. Insán cóitanor buraittún ar jin cóitanor buraittún woswasa daloiyat, dale de, e woswasa ínottún Allar hañsé fana sair. Aham hotá óiye de, Sura Folokor mazé Allah Taalar bana ekkán sifot zikir goríyore hoyekkán cizor buraittún fana maga giyé. Sura Nasor mazé Allah Taalar tinnán sifot zikir gorá giyé, bana ekkán cizottú fana maga giyé. Hotá yiánot gorá foribó de ziyán hás gorí. Sura Folokor mazé Allah Taalar bana ekkán sifot zikir gorá giyé, hoyekkán cizor burai ókkolóttu fana maga giyé. Sura Nasor mazé uldha Allah Taalar tinnán sifot zikir gorá giyé, bana fana ekkán cizottún maga giyé. Yáni cóitanor buraittún. Énnontí buzá zadde cóitanor burai, woswasa dala, bod héyal dala, yían tamam buraittí bare boro. Yían tamam buraittí bare boro. Ótolla bóli Allar tinnán sifat zikir goríyore ekkán burai yíanottún Allah fana saibólla talim diyé. Ehón ekkána gorí onará héyal goró, lofzi tahakikor uzu, al-wiswas. Eçé al-waswas ismu masdar, ba maana ibá al-waswasatu zendilla, al-zilzal ba maani al-zalzalatu. Kasrote zalzala. Waswasar zoriya, kasrote waswasar zoriya, mubalagatan cóitanor uore yíanor hamol gorí diya giyé. Cóitan ibá húd nize waswasa. Ende waswasar maana óiye de sóute hafi, fucida awaz, luwaiya awaz, ze awaz dil fonjonto foóñse mogor fúna no za. Estelaye corar mazé waswasar maana óiye de dilor mazé bod héyal dálon. Al-wiswas bi kasril wa, mani wa mazé zer loi, ibá rubai mujarrodor masdar. Waswasa ar wiswas zodiyóre Wa zer loi óde óile rubai mujarrodor mosdor. Zomokcori rahmatullah alaih ennuntu al-waswas, ware fotar sáñte en hoiye. Woror íba wa kosorar sáñte. Hóde íba Zomokcori rahmatullah alaih hóde íba mosdor no, bolke sifot. Ziba ismo failor manar maze beci waswasa dhaloiya, zindila sarsar, sarsarun, beci hotá hoiya, ar dahdahun, beci cóñço kodwala. Tofsire Ibnu Qayyimor maze yiánore saf gori leikké. Al-waswas muzafe rubai, íbar mofhumor maze takarar, bar bar waswasa dhala yián camil asé. Zindila zolzolar mofhumor maze bar bar helon, hela, bar bar hela yián asé. Sarsar, sarsara maze sarsar, ar sarsarar maze hotá hoór tákon, bar bar hoón, yián camil asé. Al-waswasor maana beci waswasa dhaloiya, ziba bar bar waswasa dhaliyóre bar bar fise, fise hóti zagói. Al-khannas, khanasa yakhnisu, min babe daraba, nosorattú aiyé, fise hóton, hóti zon goi, waswasa dhali fise zon goi, halot bidecá mikká laile. Toi ekkana gori dilor maze hóraf waswasa dhaille, yián zare dhaille íte foila ót gori faijje, duro inde cóitanor giya edde falla en noi. Giya tiya foille Allar yad goille íba zagói. Abbar gofolot foille abbar aiye, abbar ekkana gori dhale, abbar za, tóile íte laiggá táke ebbe. No zagói. Tóile bar bar waswasa dhala yián íbar bútore asé. Sura Takwiror maze setara ókkolore Al-Khunnas formaiye Allah taala. Kiyólla íba foittó din mogoribor maze goli zagói, yárfore fisóttun hótiyóre dubara mocrikottun zahéro neeli aiyé abar. Al-waswasil khannas, al-khannas mubalaga siga, beci fise hótoiya. Ennuntu hotá yián hút bohút buzót aiyédde. Íbaye ekbar waswasa dhali fise hóti nizam mari át bugót di no táke, bar bar aiye, bar bar aiye. Bula batka mari falla buliyóre. Hóti hótiyóre bar bar waswasa dhali íte. Al-waswasil khannas etolla buli hoó giyé de, íbaye manúic ólor dilor maze bura héyalat ókkol dhale, zettór maze Allar zikir gore, fise hóti zagói, zettór zikirottú gafel ó, dubara loutiyóre abbar waswasa dhale. Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu rowayat, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, zettór maze numasolla azan ó, toi cóitan azan fúnile dak diyóre fit firaiyóre dái zagói. Taake azan no fúne fán. No fúne de durot zagói, zettót azan fura ói zagói, abbar aái zagói taratari. Yárfore zettót nomasolla ekamot ó, abbar soli zagói. Zettót maze ekamot mukammol ói zagói, te abbar wafes aiyóre manúic adde, manúicor íbar dilor maze héyalat ókkol dhala cúru gore, bura héyalat ókkol. Hoó de folana cis yad gossó na tui, uçé thaim no fosé, eçé yad gorí lo. Tottú ziín yad nái, age ziín yad no táde, nomazot niyot baníle yad aiyé. Íte yad gorái de cóitan nái. Taake nomaz borbad gorí felibolla. Yahá tok ke endilla gori hálot ói zagói de maincór. Hóde íba zibá nomás forer íbattú yián uddá zana no táke diya, íba hora hát odún nomás foijjé de yián. Étolla bóliyore e cóitanor e hámla, bura hámla, e iínottún basibálla bóli Allar zikir gora foribó. Insán cóitan ar jinnat cóitan. Tóile iínor alok alok ilaj, iínor alok alok dobai gora foribó. Cóitanor buraittún basonor ilaj óiye de Allar zikir ar Allattú fana maga. La hawla wala quwwata illa billah, íba fora. Ar insáni ducmon, zibá insán cóitan asé yá, íbattú basibá de keéngorí? Foóila húsne hólok, bála hálak loiyóre, bála hálak loi, entekamoré torof gorí, soboror zoriya íbaré mogulub gorá zon, mogulub gorón. Kiyólla Kuranor mazé aiccé, "خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين." Oinno ayator mazé aiccé, "ادفع بالتي هي أحسن." Agor íin loiyóre e todbiror zoriya zodi íba firi no aiyé de óile, toi íbar sáñte jihad adde kitalor hukum. Ennor mazé ekkán nukta dahá zar, foóila nukta, hoyekkán nukta, foóila nukta óiye de, eçé birabbin nasor baade malikin nas, yar baade ilahin nasore kiyólla baráiye? "قل أعوذ برب الناس", en hoiyé. Ai Muhammod, tuñí hoó, añí fana sair manúic ólor malikor, manúic ólor robor hañsé, malikor hañsé. Eçé abbar malikin nas, yar baade ilahin nasore kiyólla baráiye? Robor maána óilde murubbi, malik. Murubbir etelak bafor uore yó. Mogor murubbi íba badcá no, malik no, ar mabud no. Hétolla bóli malikin nasore baráiye, íba malik ónor sáñte sáñte badcá yó. Ar ilahin nas baráiye de, íba malik ónor sáñte sáñte badcá yó, yar sáñte sáñte íba mabud ó. Kiyólla baade, hár badcá mabud no. Hétolla bóli ilahin nas baráiye de, hóde íba mabud ó. Mani mabude hók, borhók. Kúlasa, íba bana murubbi, bana murubbi badcá endilla no, hóde íba mabude borhók ó. Étolla malikin nas adde ilahin nasore baráiye. Dusára ekkán nukta dahá zadde, lofzó annas fañs motto ainníya, fañs bar estemal óiye eçé, sura Nasor mazé. Zomir kiyólla ana no za, zomir kiyólla no ane, nas ekbar aní yar fore baki zomir aní faittó. Hóde zomir etolla no ane diya, hár zagar mazé nasor misdak juda juda, alok alok. Agor zodi zomir estemal goittó, toi mofuhum mazé ek mofuhum murad ói zaito. Étolla bóliyore zomir no aníyore ódode nas ainné de, zahér goríyore ainné de. Foóila nasottú murad óilde bacca ókkol, ziín porboricor muhtác, muhtác, ziínoré fala foré. Ítara nizoré nize muúmikká zai nofaré, ítararé fala foré. Tóile foóila birabbin nas, éçe zibá nas asé, énnontún bacca ókkol, nabalek ziín gura fuain asé, íin murad. Lehaza lofzor Rob, Rob íba rabibun, ismo fail faloiya, Allah. Lofzor Rob íba e hotá yíanor uore dalalat goré. Dusára nasottún, malikin nasottún murad óiye dé juan, juan ókkol, ziín Allar rastar mazé jihad goré, lofzó malik iínor uore dalalat goré. Ziín juan fuain ókkol, juan noóite nabalek zai nofaré éçe. Tesára ilahin nas, éçe zibá tesára nomboror nas aiccé, énnontú murad óilde burá, burá manúic ókkol. Ziín Allar torof zúki za burá óile, ende juanir thaimot nofoillé yó burá óile mosóit dóre gái. Tóile lofzó ilah, mabud, yíanor uore dalalot goré. Zeçé ebadotor mofuhúm. Sair nombor, annasottú murad óiye dé ahale eslah, nekkar manúic, ahale takowa, muttoki manúic ókkol. Kiyólla cóitan ítarar bicí ducmon ó. Ítarar óile bicí thenconot táke cóitane. Honó surote taráre nofaré dé ótolla. Fañs nomboror mazé annas sottún murad mufsidin. Ó, khonnas íba cóitan. Fañs nombor nasottú cóitan, mufsidin. Woswasa dháloiya. Zibáttun fana magibálla buli hókum diya giyé. Tóile húlasa, sura Nasottún eddúr sáf óiye dé, Allah taalaye cóitanor woswasa, cóitane woswasa dhále dé wá. Éite woswasa dháliyoré duniya ahérot duniyattún adduwai félai dé, borbad gorí félai dé. Ótolla yián bicí hótara beggúnottí bare. Ótolla ennor mazé, ayat ibár mazé Allah taala Allar tinnán sefátoré zikir gorí ekkán woswasa dháliyoré iman hóraf goré dé, batini hóraf gorí félai dé wá. Jahannam, jonnotottú mahárum gorí jahannamor ikká théli dé dé, índin basibálla Allah nizor tinnán sefát zikir goijjé. Nizor tinnán sefát zikir gorí ekkán e buraiya, hótara burai, woswasa dhála yián, e yiánottí basibálla Allar hañsé fana saibálla hoiyé. Allaye taalim diyé. Ótolla añáráttu gom gorí basi táka foribó cóitanor hámlattún. Íse burair uzu, naformanir uzu nizaibar age dilor mazé bura héyal ókkol dhále, woswasa dhále, dháliyoré íbaré thes gorí saá hoddúr lari faribó. Íba ekka ekka pawar táke fán lailé hoddúr fissá zagói, abbar aiyé, abbar dhále, eén goitté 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 fisóttu íbaré komzur gorí féle. Foóila cúrur mazé íba hé, iín cóitanor woswasa, aññí éçe kiyólla gorí dí, aññí éçe kiyólla zaidde eén hoó. Fisóttu barbar dháilte dháilte arek din zibáye nogoríbo eén hoó, íba éçe gónsong ói boi táke, toó matá ola ói boi táke. Íba éçe iínor murubbi ói boi táke, zuwa kélar, sótka kélar, tas kélar, íba murubbi ói boi táke. Iín cóitane woswasa dháli loi zade, ehón yián kensar biyaramot dóilla foitto zagat zuwa kéla, gem kéla, mobail niyóliyoré boóut dóilla ói giyé goiya. Toi iín beggún cóitane woswasa dháli ikká loi zade wá. Imanoré komzur goríyoré naformanir uzu loi zade. Ótolla iíntun bicí basi táka foribó añáráttun. Cóitanor woswasattún. Ar Allattú fana maga foribó, Allar zikir gora foribó. Allar zikir goillé íte hóthi zaibó goi, gofolotot fori sak bori táile, Allar zikirot no táke de óile, ettór mazé abar firi aibó. Endilla dilor mazé hóraf héyal aiyé fán lailé, la hawla wala quwwata illa billah, illa billahil aliyyil azim íba foribá. Ar Allattún fana saiba. Ar insán cóitan hoódde, Íbar hotá saibá, bana boyan gorér buli YouTube faiyóre, Facebookot faiyé mottor mani loibolla kucíc nogoríba, saibá íba honnúa, íba Yahud Nasarar dalal né hono. Íba hon firkaye batela né hon moloi, moloi hoilé noóibo. Saá foribó íbar. Moloi íba zubba deki, íbar tikka deki mani nozaiyé goi ende. Íbar bútore saá foribó, íbare follow gora foribó age, manibar age. Toi yar fore abbar íba insán cóitanor bútottú ói boi táke de óile tuáñre gumra gorí felibó, koumoré gumra gorí felibó. Manúic cókkot fori zagói de, baade manúic entecarot, ferecanot fori zagói de, índila félai di eribó. Zindila gorí ebadot gorór gorí zogói, abbar ubaye eén hoór bóle, ya fólanattú indila hoór, dosanattú indila hoór, íkka nosaiyó. Uzugán bái zogói. Allah zate pake aññí ar onorá beggúnoré hás gorí fúna mutabek amól goríbolla toufik enayet formok. Yar fore 4 nombor kilífor mazé lofzi torjumaré hári tabkar maincé buzé de cókol loi gorá zaibo, incáallah.